From there, we enter bus go Togo. From Togo, we japa to Belgium. Hey, Belgium, we don show. We dey come. Otana, see. You know say everything wey I dey do na because of this pikin I dey do. Eh? I no fit just comot, come leave her for this country, go another country now. After she don dress up, say she dey travel, she dey travel with mommy. Eh, make she comot the dress, go sleep, wait until your sister come back from work. Ah, that girl no be my responsibility o. Na now I know say you no like me. Moses, see, I love you. See, we go start our own family when we don japa. Once we don settle down, we fit carry Joy join body. But for now, that girl no dey part of the plan wey I dey make. No be you talk say you want better life? Abi no be wetin you talk?